Elle m'a dit simplement, allez, surprends-moi. J'ai dit, mets tes habits de reine et de soie. Elle ignorait encore en se mettant sur son 31 que le flunch serait ce soir notre seul destin. Quand elle est arrivée en robe noire et talons, le temps s'est arrêté, j'ai perdu la raison. Comme dans un vieux film où tout devient muet, seul battait mon cœur face à ce qu'elle était. J'ai eu un petit doute sur mon idée bizarre, puis j'ai pointé du doigt l'enseigne et le comptoir. T'as faim car ce soir on va fluncher tous les deux. Elle a ri aux éclats, des étoiles dans les yeux. On se connaissait déjà, on avait tout déballé, nos passés, nos envies, ce qu'on voulait oublier. Il y avait ce truc entre nous, ce truc qui sonne juste quand le bonheur est simple et qu'il nous ajuste. Au milieu des familles et des gens de passage, on glissait nos plateaux, fiers de notre décalage. L'odeur de la friture et le bruit des couverts remplaçaient les violons par un drôle d'univers. Pas de musique classique, mais du Jules en fond sonore. Et nous en grands habits, on s'aimait encore plus fort. Complètement décalés, mais si bien à notre place. On n'était pas le décor, mais on avait la classe. Elle choisissait son entrée, vacillant sur ses pieds. Je la regardais rire, j'étais presque hébété. On s'était trompé de scène, mais pas de partenaire. C'était le date parfait, unique et singulier. T'as fait fort, m'a-t-elle dit, c'est vraiment l'aventure, surtout avec les moules frites. Quelle belle pointure. J'ai répondu, c'est le luxe, en cherchant une table pour vivre ce moment, ce rêve improbable. J'ai sorti le champagne au milieu des frites. Elle m'a dit, t'es pas sérieux, mais elle a ri de suite. Les gens nous regardaient, médusés ou ravis, pendant qu'on célébrait le meilleur de la vie. On voulait être élégant, mais avec les moules en main, on a vite abandonné pour un rire plus humain. Peu importe l'endroit, peu importe le lieu, du moment que son rire rendait tout merveilleux. Pourquoi flanche, a-t-elle demandé avec douceur. J'ai dit pour que le quotidien n'ait plus jamais peur. Si on rend la banalité aussi belle qu'un trésor, alors on pourra tout construire et même plus encore. En sortant, elle a murmuré, je reste avec toi. Je l'ai emmenée vers la mer, vers un autre toit. Sur le sable de la plage, sous le ciel étoilé, je lui ai dit, voilà le film qu'on va regarder. On n'était plus spectateurs, on était les acteurs, posés sur ma veste, loin de toutes les douleurs. Elle s'est blottie contre moi, sans dire un seul mot. Et cette nuit-là, les étoiles trouvaient ça trop beau. Elles en étaient jalouses de nous voir si parfaits, dans ce souvenir banal qu'on n'oubliera jamais. Car il suffit d'une personne, d'un regard, d'un éclat, pour que
le moindre endroit devienne un vrai détat.